Texas, to this girl, con ustedes, Jessie Jackson. Sus rivales para esta contienda. Llegando directamente desde AAA. Ellas, y como muchas, quieren triunfar en este cuadrilátero. Y a pesar de que yo no estoy tan contento, sé que a muchos les gusta. Y aquí está el aburrido de dos luchadoras impresionantes. La primera es una rudeza, hermosura, auténticamente magia. Con ustedes, Lady acompañada por una gladiadora de corazón mercenario, la reina del escándalo, la Fiera. Límite de tiempo. Le cae la persona la trasera este vato, mañana. Y para dar inicio a esta lucha, como ya lo vieron, como máxima autoridad, como no teníamos nada mejor, el cacahuate. ¡Que la porra lo saluda! Tiempo, primera y única caída. Man, she's big.
Las